Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita, kat naggapo iti pagayam tayo, aragpailingad iti nagan a Carol, manipon iti bengget. Kastiman ti konana. Dear Mr. Lonely, konsumisyon ko ti asawak, gaputan na pagklan a babaero. Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ti pagayam tayo, ani Carol, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Apay akas jay ti anak yu, tatang. Siya ko, ti dumaw dawat iti pamakawaan, anak ko. Bagbaga akmat ti anak ko. Hangam awan dengdenggen na. Ay ayat akunay ti anak yu, tatang. Kadyak kayat nga agsina kami. Day tamat ti ibagbaga na kanyak, anak ko. Di namat laang kayat nga agsina kayaw. Ngamjak maawatan, no apay nga agbababae. Marigrigatan akong, tatang. Di ka madanagan, anak ko. Kanayon ko abagbagaan ti anak ko. Agyaman ak, tatang. Kat pasensya kayo lakuman. Tada kayo ti pangibagbagak iti parikot ko. Awan problema di ta, anak ko. Umasidag ka laang kanyak. No kasta nga da parikot yu kanitaw na eh. Jakam mo no anya ti impakpakan kan kaday tatoni. Agdadata lang nga ruda na babaero, ngam saan mo pa ilaang amasinaan. Mama, liman ti anak mi. Kasano ko maasinaak ngay? Baybay amlat nga ruda ng agbababae. Bayan nyo ditan nga aramidan na ti kayat na, mama. Ay, jakam mo kan kano apay asaan mo amasinaan. Tunggal komprontarat mat ngamin. Kat kunana asinaan ng ti babae na. Kaputa, da kami kano ti pamilya na. Da kami ti pilyan na. Anya aya ti problema ti asawam. Anya pa'y laang ti sapulan na kan ka. Kat dakdakkel pa'y ti maipaspastrak mo akwarta ng iso. Talaga siguro akatatao na ti babaero, mama. Kasaum ngamin ati asawam. Nunasken abalagam. Aramidam. Sige, mama. Kasaritak ti asawa. Agtugaw katamangantan. Imo nang dagiti ubing, tada sarek da iti pagadalan. Imamangay. Ne, aday tamat gaya man ni mama. Isun ti umululog iti agdan. Mama, umay kayon, tamangan tayon. Napunasan ti ganas ko amangan. Umuna kayon, sumaruno akton. Agigitan tayo, mama. Di ka kayat akasango. Mama, anya ka din dahi ta pa nagsasauyo. No si kakat kay kayat mo akasango ti asawam. Saan kanya, Carol? Sige nga rod, mama. Sumaruno kay to namangan. Talaga anagmadi ti panagsasao kanyak ti inam. Paspasensya amla ko man ni Mama Tony. Amo ba't ti makagapo? No apay akas jay ti trato kan ni mama. Saan mo nga irason ang ti inam? Gaputa sipod pa'y. Saan nak akayat na parakin ka? Amo mat gayam asaan nakakayat. Ngam apay nga inyad adam pay laang tinagaramid iti banag. Akarkaro apang guraan naken ka. Huston, jakon kayat apagsaritaan taday ta banag. Carol, apay akaslan nagunagman ang ti pampanunutam. Pimasyang yamin ni Mama Ijabalay. Kakaasi akmanan ama ipit kadakwada ka ni Tony. Ay, no apay mat ngamin akas taunay ti panangisakit mo kan ni Tony. Saan ko mat nga isaksakit? Jak lang amin kayat nga agsina kami. Bili bakit di ay ti kinamartir mo? Saan ka di nga uray dyan nalam idi aparaw awir iti anak yo? Kat pinabain ha? Dayta ti agpayso. Ngam awan sa bali anang ibagaak iti dayta no di si kalaang. Gapo tamabuteng ka amang ibagakan ni mamam? Sigurado pagsasawan na ni Tony iti saan amalamlamot ti aso.
Kasta tirumbang ka ni Tony. No maminsan, baybay aklatan ni Tony. Ngamin, saan ko ang maipaay ti tarigagay na maadaan iti anak a lalaki? Kat, day ti rason na tapno agbabae? Salakan sumardeng iti kalukwan nga aramidan na no maipayak iti anak a lalaki. Apay aya, Carol. Saan mon akayat ti agsikog? 5 ti anak niya, puro babae, Lulu. Anya nga ti ammom, no lalakin tun ti sumaruno. Nalipatam ka din, anarigatan ak anaganak iti naudi a panaganak ko. Iso akas lamabutang akon nga agsikog. Kaano ka di nga agawin ni Mama? Apay, kayat mo na pagawidan ni Mama. Kaslamat ngamin kanayon asip-siputan na tigaraw ko. Isak-sakit na klaang ni Mama. Gaputaam mo na ti aramid mo. Di ta ka di manan ti pagturungan ti saritaan ta. Katagpay sumat saan ka di? Amom, naibaga kun ken ka. No maipaayan nak iti anak a lalaki. Agbalbaliwak ang mamimpinssan. Amumat amabot ang akong agsikog, Tony. Anya ti pagbutngam. Ospital mo ti paganakam no bilang. No kasta, kayat mo nga igaasang gasat ko ti biyag ko. Kayat ko launa ti maadaan iti junior. Dahi ta ti ipakpakaasik ken ka. Ngam apay kasla nagrigat apat gam dahi ta akid daw ko. Talagang awan manaknakam ti asawam. No talaga nga'y ayatan na ka. Saan na nga ipilit ti may sa abanag apagpaggadan ti biyag mo? Mama, kasla kayat kun apat ganti asawak. Barang iso ti pagbaliwan na. Anya, kano ka di apanunutam mo at ti bagim? Ti bukod mo apagragsakan. Saan kat ati asawam latan ti pampanunutam? Mama, oray siyak. Kayat kumatan ti maadaan iti anak a lalaki. Ngam iha, amumat nga agpagad ti biyag mo. Kan kinunam idi, apulusan asaan mo akayat ti agsikog. Idi ita, Mama. Ngam ita, nagbaliwan ti panunot ko. Kayat kun ti makigasang gasat. Saan nyo kadimot akayat ti maadaan iti lalaki nga apo ko? Kayat ko, iha. Ngam napatpatag ti biyag mo para kanya. Sandak apakadanagan, Mama. Patsyag akabaalak manan ti agsikog. Anya? Anya? Kunak man numabutan kan nga agsikog. Oray maudin apa nagsikog ko, Lolo. Anya ti amok no lalakin ton. Kita man nga agpaiso day ta panagayat mo iti asawa. Barang isumot ti pagbaliwan na, Lulu. Barang no adda pa'y panagbaliw na. Mangnamnamak nga agbaliw ti asawak. No maitad ko ti arapap na maadaan iti anak ka lalaki. Ay, bilibak talaga ken ka, gayam. Nagswerte mo tanda di Tony, tas ka tinagbalin nga asawa na. Agpakada ako iha. Umayak tumanan pumasyar no kailiw kun tumanan dagiti apo ko. Agyaman ak iti panang pasyaryo kada kami, Mama. Awan na nyaman na, iha. Ipatulod kayon ka ni Manang Lira ija paradaan ti boss, Mama. Saanan? Kabaulak mo? Saan, Mama? Ni Manang Lira ti mang bit-bit iti awit yo. Ala, si kaman laangan ti bakam mo. Naitulod mo ka din ni Mama? Wan, Carol. Anya ti bagbagakan ka ni Mama? Nagdamdamag. No kanayon kayo nga agapak ka ni Tony. Kat, anya tin sungbat mo? Sa anaklatan ang nagistorya iti pagdanagan na. Isupe pampanunutan na. Nasayaat mo't nga rod. Kan imbilin na kanyak, asaan ka kano abaybayan. No mabalin, saan na akayat nga agsikugkan. Sapay la kuma, tanukas pangarigan agsikugak.
Katgan matan ti Diyos tinabayagan at arigagay mi. No kasta, kayat mo pa iti agsikog. Uray maudin na panagsikog ko manang lira. Ay, makapadanag matlang nga rod, Carol. Malagip ko lakat nga rod tirigat mo, idi nagpasngay ka. Sana kapakadanagan manang lira. Kabaalak da ito eh. No kasta, masikog ka bakit? Wala kay kagap-gapok iti ospital. Sapay ako matalalakin bakit? Agkararagta. Asapay lako matalalaki matanda ito eh. Wan bakit? Kat siyak nga tan ti kararagsa ka nga ama no maadaan na kiti lalaking anak. Tin karim kanyak Agbalbaliw ka no may payan ka iti lalaki nga anak. Wan bakit? Promise. Wan mama, pudno ama sikuga kon. No kasta nga rod, saan mo aliw-liwayan ti kanayo na mapanagpa-check up iha? Wan mama, saan ama sapul nga ibagayo? Tayso at talaga ti aramidag. Nasaya at mat nga rod. At sapay la kumaata lalakin da ita. Sapay la kumaa, mama. Anya ti planom iha. Ipa-ultrasound mo tapno maamuam adakos no lalaki wen no babae. Saan mama? Kayat ko surprise. Mala, makaamu ka nga rod no dahi tati kayat mo. Basta saan mo abaybay antipagim. Wen mama, awan pagdanagan niyo kanya. Ay na, madlawan ti tiyan mo. Makapa-excited matlang arod. Wen nga rod lulu. Uray siyak. Kasla kayat kun ama-amuan no babae no lalaki daytoy. Sapay la kuma, talalaki daytan. No lalaki daytoy. Siguro, agbaliwan ama mimpinsan ti asawa. Nga ta, kasanon no babae? Ha? Saan nga agbaliw? Kasjay? Diyak mo, lulu. An-ano samlatan? Tunggal adda maamuam nga aramid na? Isungarod nga ikarkararag ko. Alalaki ko matipas ngay ko, lulu. Mabalin mo samat ng agpa-ultrasound bakit? Tapno maamuantan na babae wano lalaki ti sikog mo. Diyak kayat to ni. Kayat ko amaamuan tantong into nagpasngaya kon. Magagaranak nga ruden. Agtutur ka. Kayat ko surprise. Noon niya ti gender ti pasngay ko. Alamalangan, naisot kayat mo. Kasano no babae man ang ti pasngay ko. Saan na kumamata dismayaan bakit? Saan ka kadi asumardang iti kalukwam no babae iti ipasngay ko? Tiyak kaya ta dahi tati pagsaritaan ta. Amang ano niya pati agbalin nga epekto dahi ta iti sikog mo. Nala, maturog takit din. Anay ko, Tony. Aga nakaksamatan. Agring ka, anta mapantay di ospital. Kasta ka di? Mabit lang nga rin sa ganak ilugan. Tuktukom nga rin ti kwarto ni Manang Lira. Iso ti kadwata pa ni di ospital. Uwan bakit? O niya, kabaalam ka di pa yung ebturan ti sakit ti tiyan mo? Uwan, basta darasam lang nga isagana di lugan. Alang harap bakit? Apaman ang may saganak. Sublian ka asakroyan, taipan ka itilugan. Ay napakit, lalaki timpas ngay mo. Awan nga ron lakay, kamaudyanan na. Naipayan kamatlaangan iti lalaki nga anak. Kastigayam tirik na ti Adan Junior na, bakit? Namnama akong ti panagbalbaliw mo, Tony. Win, namnamaam na itabakit. Siguro, no makita ni Mama ti panagbalbaliw mo, agbaliw mo tanti trato na kan ka. Jaglam mo. Ang makita kitinam kat kaslawan na saya at nga aramid ko. Mapamasol mo ka din ni Mama. Uray pa nga taawan dakas nga aramidag. Iti kaano man, saan nakamaguston ni Mama kas manugang. Atap mo lang ang dayta, Tony. Ngam no makita ni Mama ti panagbalbaliw mo,
Imposible asan nga agbaliw ti trato na ken ka. Hello, everybody! Ayan ti apukok. Mailiwak manen iti lalaki nga apukok. Ada kayo matgaya man, mama. Imunag aklatan tanakalukat matirwangan. Ayan ti apukok, iha. Patpaturugan ni Tony iji kwarto, mama. Anya, ni Tony ti mang patpaturog. Wen, mama. Milagro, tamaanusan na ti agaw-awir. Wen, mama. Dakalan ti nagbaliwan ti asawa. Agpaiso. Wen, kunaktumat, mama. No kasta, pinaypaiso na ti nagbalbaliw. Wen, mama. Nasaya at matngarod no kasta, iha. Ala, agtugaw kayong tamangan tayon, mama. Sumarununtun ni Tony, intun mapaturog na ni baby. Nasaya at matno ko naman nagbalbaliwan ti asawa, miha. Wan nga rod, mama. Nagpaydo matiragsak ita ti asawa. Bakit? Napaturog ko ni Junior. Umay ka nga rodan. Tagsasangot tayon kada mamaamangan. Ay, umula kay latan pa ka. Abangan no, di na kayat ni mama akasamo. O may kakit din, tagsasango tayon. Agpaiso, mama? Kayat da ko nakasango? Kayat mo ka di ta ibabawik. Umay kakit din, Tony. Tama nga no, agbaliw pa iti panuunot ni mama. Ita, awanan ti dawatak pa'y iti Diyos, Mr. Lonely. No nagparparikutak man iti kalabas, naggibusen da jay aparagparparikot ko. Agyamanak, iti panay drama yo, iti pakasaritak. Ti pagayam mo, Carol. Agyamanak mat pagayam Carol, iti daytoy apakasaritaam. Ala, ti makunak, awan agnanayon ala dingit. Amin aparikot, adda solusyon na. Adalaan kada tayo amang birok iti umno a solusyon. Ditan gagayam tinaggibusan ti pakasaritaan ni Carol dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti script ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Anas Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, itinkay panagdengeg. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Kailin. Ha? Di na ka din malagip? Siyak ni Marga. Classmate mo idi. Marga? Ala, Marga! Nakailan din nagbaliwam Ano? Wadlaw ang hininaon ti kawas kong bag mo. Wan, swerte ak namin iti negosyo. Asika, ano ti trabahong ita? Saan ang magtrabaho at ang damot ng anak ko nga sa sikaswag. Isuan nila kay kulat ng trabaho para kada kami. Kasladaan ang day tabag mo Amano kaya't mo ti gumatang? Ado ti lakok ang hinginaan. Ha? Ay, pasensya kan. Awang mga ron pagbayad ko. Si Kamal. Itad ko ti number ko ken ka. Awagan naktulat ta, inton addan pagbayad mo. Lakay. Oh, aday bagang? Na-promote ka mo din iti trabaho. Saan ka di? Wen, apay ka di? Dumawatak mamot iti paggatang ko iti barong abag ko. Ngamin, daanan tay sigod abag ko. Manuti ka sa pulam. 30,000 pesos. Anya? 30,000? Para iti may sala ang abag? Kasta kangina ti kayat mo agatangin abag? Ado mat tinalala ka abag dita Adamat urnong ta, saan aya? Para iti panagadal dagiti anak ta dayjay.
Agasan man ti kangina day taabag. Itamot la dumawatakon ka. Di mo ipili ti kayat mo. Nangina unay ti kayat mo agatangan abag. Ma'am, delivery para kada kayo. Ha? Ala, awan mo tamok nga in-order ko. Awan ti bayadan yo, ma'am. Ha? Asino tinang ipa-deliver iti kasta? Basaan nyo latan day ta nakasurat, ma'am. Sige, ma'am. Mapana ka. Ay. Bakit? Anya tintulot ti delivery boy? Kwa? Ay, naggapumot ka ni Marga dahito eh. Anya? Mabit lang talukatak. Ala, nginginaan na bagti kargana lakay. Anya? Nanang, tatang, at da kano ti meeting inton bigat. Ninanang mo pala ang timapan, ada trabaho ka. Nangag mo timbaga ti anak mo? Wen, mapanakin ton bigat. Aywan gayam. Itid kumutan ti pagbayad mo iti tuition ni Jude. Bayada mon. No, sige. Kastamot ti pagbayad mo iti kuryente, ha? Sige. Ken itid kumutan ti pagpalengke. Diana, intulnog mo magayam ti anak mo. Awen? Ay, hala. Nagmayat day tabag mo, Kailin. Madlaw ang inginaana. Kasta ka di? Imbag ka pa'y. Makagatang ka iti kasta abang. Amumot nga di pa'y lang katarapaap ko ti maadaan iti nginginaan abag. Sino nga tinanggatangam iti dayta? Ay, Jayman, kabatch ko iti high school ak. Kasta ngamin ti negosyo na ita. Aglaklako iti nginginaan abag. Kumusta nga jay bag nga intad ko kan ka? Amo, Marga. Napansin dagiti kakaduak iti nakimiting ak jay bag ko. Imapalda. Kayat mo pa'y ka diti kasta abag? Ngam, pangalaak nga iti pagbayad ko. Mabalin mo mati umutang. Ha? Agpaiso? Mabalin ko ti umutang? Wen, kunak lang arudan. Adtoy Adtoy dagiti pictures dagiti lakok. Ada shoulder bag, wallet, sling bag, kanda dumapay. Agpili ka no anya ti kayat mo. Ala, nagmamayat mo tan dagiti abag. No kayat mo, di alaom amin hen. Anya ngay, nagbayad ka ni ti tuition? Kan nabayada mo ti bill ti silaw tayo? Wen lakay, nalpasan. Nasayat mo kasta? Ay wen, siya kunti mangitulod iti anak ta inton bigat. Itamampay. Wen, siya ton lakay. Nanang, tituya kon. Ha? Kabaala kon, nanang. Sukunan naklangan inton malam. Sige garod. Mapana kon, nanang. Sige. Ni Diana ti umasidag dito'y ayan ko. Kailin, agawit ka ka din? Saan pa'y? Uy, baro mananday tabag mo mare. Naimbag ka pa'y. Ay, kaano nga ta, makagatang iti kasta? Ay namare, dakkel ti sweldo nila kay ko. Iso akabalan mi ti gumatang itinginginaan abag. Kasaom tumo nila kay mo ngamin Ay, isuntumanan apagapaan mi. Ay, construction worker lang ti asawak. Iso ano adaman masweldo na. Mausar para iti panagadal ti anak mi. Pilitam si kamot mare. Kita ang tabag mo na madlaw adaanon. Ay, sana bali mare. Tinapatag at pagbayad mi iti tuition ti anak mi. Kan ada paggatang mi iti kanan mi. Hello, Marga. Kailin, ayan ang nagibayad diyang nginginaan abag na inalam. Naka-down payment kan. Ngam saan pa'y anabayadan dagiti dagduma? Ay, kwa. Yag ko inton bigat. Siguradom lang. Tano saan? Ipabarangay ka. Ha? Siguradom lang, Wen, sigurado.
Naimbag nga agsapam, lakay. Oh, ada ibagang? Nanang, tatang, naibos gaya man ti balon ko a cookies. Mabalin ka di nga igatangan da. Sige, ikak ni nanang mo iti paggatang na. Anak, sayatam ti panagadal mo, ha? Wen, tatang. Anya oras kayong agawid? Ang mga numarabyanak. Adong amin ti trabaho. Kasta ka di, tatang? Bakit? Ato iti pagpalingkem. Naibusan ti karga ti ref tayo. Yag mo nga, Rodan. Kan gumatang ka iti pagpagatang ni Jude. Wen, di ka madanagan. O sige, tagrubuat akon. Imbag man ta nagpakita ka. Mano nga aldawon nga ururayat ti bayad mo. Pasensya kan, Marga. Dahito ilati maitid ko kan kaita. Sana bale, mangtedak man ng lulunis. Sigurado lang ha. Masapol ko ti kwarta pagbayad ko kadagiti na order ko. Wan, Marga. Sige nga ron, kadapay asikaswa. Oh, apay ngagsangsangit ka? Ngamin, sa anak ka no ama ka-exam, no saan pa'y mabayadan ti tuition ko. Anya? Kasano saan na nabayadan? Intad ko kininanang mo ti pagbayad mo iti tuition mo, ah. Bakit? Umay ka man dito, eh. Bakit? Apay! Saan mo ka di abinayadan ti tuition ti anak mo? Ay, kuwang amin. Ada na patagan, naggastosa ka. Iso ajak pa'y labinayadan ti tuition na. Aniya? Hello, sir? Hello, ma'am. Naimbag arabiim. Imawag ka, takayat ko nga ipakaam mo. Ani Jude laangan ti saan ang maka-exam. Gaputasaan pa'y ang nabayadan ti tuition na. Ha? Ay, kasta ka di. Sige, sir. Yag ko ti bayad ti anak ko inton bigat. Nasayaat nga rin kasta, ma'am. Agyaman sir. Anya nga ita. Dinaksayanan ti savings ta. Nga usaran ko man ni Jude into nag-college. Pasensya kan lakay. Nagtangkan tumot ngamin ti ulong. Awan talag ko iti dayja amarga. Di mat imbagakken ka, adyak kayat asayangam ti kwarta, ta nagrigat ti agsapol iti kwarta ita. Kailin! Kailin! Rumor ka dita! Asino ti pukpukaw? Ni Marga. Day tanti kunak. Kailin! Siya kunti makisarita. Imaya, tasinirak ti bayad mo para kadagiti bag na inutang mo. Manon abulan, adi ka nagbaybayan. Kwa, awan pa'y mat nga rod kwarta ka. Ikanak pa'y mat iti uredo nga aldaw apawayway, Siguraduam ang mabayadam dayta. Tano saan? Talaga nga ipabarangay kan. Dagito'y abag ti makagapo. Anya nga ita, pangalami iti pagbayad mo. Aglonak. Anya? Diyak kaya ti mabalod. Nga misumat ti pinilimsan ka di. Binagbagaan ka idi. Nga manyangay. Impilit mo lata. Ala, ilakom dagita abag. Tapno adda pagbayad mo. Hello? Ada ka din may bayad mo? Uwan, adan. Isabat ko iji coffee shop. Nasaya to kasta. Kompleto ka di matlaan. Uwan, kat dayto yan ti maudi at transaksyon ta. Akay, di mo kayatan tingingin na ba? Saanan? Taday ti saan may pagkinkinawatan iti asawak. Adakan ka dayta. O sige, agkita tayong ton bigat. Diana, agkuyog tan nga agawid. Naitulog tamot na nagitan nakta. Wana? Kasla awan matan tinginginaan abag mo? Awanan na talaga. Abay ngay. Kinapudno na. Puro utang amin dagi chay. Iso ngayon lakok matlaang tap na pagbayad ko. Ay, kasta ka di? Wun, taday tati ka na yun asaan may apagkinkin na awatan iti asawak. Naimbaglatakan ka tauray kas kasano. Napadasam tinagusar itinginginaan abag. Si Kamat, naka-amerisak itan.
Asan na masapul ang inginaan ti usar. Uray saan nga original. Tinapatag at da maaramat. Manipod idin, saan ako nagimatang kadagiting inaan nga arwaten. Tinapatag kanyak ita, ket adda mausar ko. Kalpasan da iti apasamak, mariknak nga awanen ti panagtalag kanyak ti asawak, ta ison ti agpalingke. Ison ti agbayad iti tuition ti anak mi, ken agbayad kadag iti bills mi. Dinadael ko ti talag kanyak ti asawak. Ket ita, siyak matlaang tinangapit iti bunga ti madi nga aramid ko. To'y pagayam mo, Kailin. Pagayam Kailin, agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Saan anasaya at apilitan tayo ti agaramat kadag iti nginginain apanag, no di tayo matkabailan. Uray saan anangina ti arwaten, tinapateg, ket nadalos. Ala, ket ipanagnak mo kinilakay mo, ti panagbalbaliw mo. Tapno agsubli ti sigod, apanagtalagnaken ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan, ti panakay-drama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga, di tinagan akailin, adinan inlanad, ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musical scoring ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Mama, Papa, apay a pinanawan dakmatan. Kasano pa itan tipyag ko tawan kayon. Apay a pinanawan dak. Iha, gusto da ita na panagsangsangit mo. Unay kat ngaminan da ita napasamak. Ngam di kagdanag, ikarikit isang wanan ti bangkay dagiti dadakkel mo. Nang runa iti ama makabsat ko, adi kabaybayan. Agyaman ak, Uncle Victor. Ngam talaga nagsakit na ito yung napasamak. Kasaladyak maklon ti amin. Grace, iha. Adda kami laang ditoy. Di na ka panawan. Ala, umay ka na. In ka pa'y mga ana. Tadi ka pa'y namigat. Agyaman ak, auntie. Ngam sa anak pa'y mabisin. Kaya't ko pa'y abantayan ti bangkay da mama kan papa. O sige, Grace, iha. Ang mangan kaintun madamdama, ha? Ang mangan wag sakit ka, no di ka mangan. Mama, Papa, saan kaya ito na makita iti ka naman? Agyaman na kiti pamatag yung kanyak. Sigurado kailiw kayong to. Gusto niya. Agawid tayon. Agino na kamatan. Adun tipuyat mo. Nasaysaya at may siguro. Nagsakit at matanangkal. Tapno sumurot akong kadamamakan, Papa. Di kagsaw iti kasta, iha. At da kami ang ipatpatagkan ka. Umay ka, iha. Tay suro mi ti salad mo. Agyamanak, Uncle. Auntie, nakababayin paikit din kada kayo. Awan mo't sabsabali, iha. Di kagdanag may papa ni ti panagadal mo. Tatulungan da ka. Ha? Agpaiso, Auntie? Wan, iha. Ibilang da kan nga anak.
Kaputawanan dagiti naganakan ka. Wen, Grace, iha. Sayang met no sumardeng ka iti panagadal mo. Ken dito'y kan balay nga agnaed. Anya ti kunayo, Daddy, Mami? Dito yan nga agnaed ni Grace? Kanda kayo pa yan ti mang paadan? Wen, ela anak. Yan tangayag kasinsin kayo kini Grace. Ibilang mo nakabsat. Anya? Ha? Diyak kayat, Daddy. Diyak kayat nga da kainagaw ko kada kayo. Pumanawak lang, Uncle. Auntie. Saan? Awan ti pumanaw. Grace, pasid siya ang laangan ni Ella. Baybay ang pailang ni Ella. Maawatan ng tumot lang ti amin. Agdalusak man tayo dito salas. Ornusak dagiti gamit ni Ella. Inwara na mutlatan dito eh. Hoy! Asino tinangtad kan ka iti karbangan? Agarawom dagiti gamit ko dito eh? Pasensya kan insan. Ornusak la kumatagdalusak dito eh. Talaga? Wano? Kayat mo ti agtakaw, ha? Ha? Ay, saan kung aramid ti kasta insan? Di na kumamot pagpanunutan iti dakas. Ita, ammomon aday tati maysa kadagiti kagurgurak nga aramid. Diyak kayat apakibiyangam dagiti gamit ko. Naawatam, ha? Agraraman? Uwan insan. Ngam apay ka di akagurguranak. Anya ka di ti kayat mo nga aramidag. Tapno din akong guraan. Di ka nagdamag pa'y. Ang mga numapleng ka laang iti isungbat ko. Ha? Di ta ka man laangan. Twisit ka. Apay nga ta dinak maipatag ti kasinsin ko. Nagdagsan na ka na yung tirik na anakanyak. Ngam, ano sakon? Awan mo't ngamin ti sabali apapanak. Mama, Papa, no adda kayo pa'y lakuma. Saan ang mapasamang kanyak ti kastoy? Umaykan, Grace. Mapantayon ijay kantin. Taag-break tayo pa'y. Mabisinak matan. Sige. Hello? Mabalin ti makikuyog kada kayo adwa, Ricky, Jimmy? Wan, Ella. Ala, mapantayon Grace, Ricky. Ops! Di mat imbagak ada kayo la adwa ti kayat ko akakuyog? Jak kayat akakuyog ti babae nga agtatakaw. Anya ka di nga ibagbagam, Ella. Saan nga agtatakaw? Anya saan? Jimmy, Ricky, mamati kayo kanya. Gaputapod no ti imbaga. Nasaya at mat, tawan pa'y dadadi kan mami. Hoy, Grace, di mo gamdan ti agipulong kadakwada. Tasika ti madaksan. Nabainanak una iti inaramid mo itay, Ella. Apay ka di adinak sarsardangan apirpir dyan iti imatang ti amin a tao. Sardangan kan tulaang. Inton mapukaw kan iti imatang ko. Anya? Agyaman at tapinatgam ti awis ko, Ricky. Kaya't ko ti agpalawag kadag iti amin nga imbagbaga ti kasinsin ko itay ijay school. Awan tinaskan nga ipalawag mo. Jack matla mamati kadag iti imbagbaga na itay. Kasanon dagiti sabali at tao anak hangag kadagiti imbagana maipapan kanya. Amangan numamati da. Di ka kumapaapekto kadagiti araramidan ti kasinsin mo. Tinas ka, kad nasaya at daanti, kan angkal mo kun ka. Igad mo kit di ti agadal, tapno maragpat mo ti amin nga arapaap mo. Agyaman na, Ricky. Adda ka na tamang papapig sa itiriknak. Gaputay ayatan ka unay, Grace. Isu adi ka kumaunay agliday. Mauman tumutlaan ti kasinsin mo, kadagiti araramidan na kan ka. Agyaman na unay kan ka, Ricky. Ay ayatan ka matunay. Auntie, Uncle, patsundak ko ma. Awan kinapudno dagiti pagpabasol ni Ella kanyak. Diyak maaramid ti agtakaw. Nang nangruna pa'y kada kayo amang tultulong kanyak. Mami, Daddy, agulbodak kadi kada kayo? Tinakaw ni Grace dagiti alahas ko. Gaputa adda itibag na. Anya ka di daytoy nga aramiden nyo.
Ti kayat ko kat makapagtunos kayo kumangag kasinsin. Grace, pudno ka diti impulong ni Ella kada kami? Grace, agsao ka. Ibagamat ti beneg mo, may papaniti da ito eh. Naibaga kon, Uncle. Kat no didak pa tiyan, awan mabalin ko. Pumanaw ak laangan dito'y balayo, itamat laang. Amok, ada ito iti kayat ni Ella. Pudno ka diti ibagbagam, pare. Mamati ka kanyak, pare. Nakita kang adain kabil ni Ella ijay bag ni Grace, a jewelry box. Kat iso day tati ipagpabasol na kankwana. Oh. Kunak akik din, no pudno dagiti ibagbagan ni Ella. Hello, Ricky. Simre kaklatan, tanakalukan matiri daw yo. Ha? Ella? Anya ti araramidam dito boarding house may ka ni Jimmy. Kaya't ko ti makisinlingad kada kayo adwa. Ada imat ko nga arak kan pulutan. Ada pa'y daduma amakmakan. Anya? Oo, anya pa'y lang tira kamidan nyo. Irugi tayong ti aginom. Naragsakak ita. Iso akayat ko ti agselebran. Kasta tinako na ni Jimmy kanyak, Grace. Nakita na nga daing kabil ni Ella itibag mo a jewelry box. Nagalas at talaga ti ugali ni Ella. Sa bagay, amuklatan, Ricky. Imbis nga isukumat ti mangisakit kan ka. Ngam isumot ti mangdadadaal kan ka. Kaslasaan mo akabagyan. No pa'y kasta, saan nga agsakit tinakam ko kankwana? Kat patsak adumtang tumot laong ti gundaway ang makaamiris. Auntie, Uncle, agpakaada akon. Ngamsakbay apo maanawak diti balayo. Kaya't ko pa'y tiagyaman kada kayo. Tapinasang baydak diti pagtaangan nyo. Kadag iti panawan apan agrik na katawanan direksyon ti biyag ko. Grace, iha. Oh. Nadalus ti konsensya. Diyak marami ti agtakaw. Nang runa pa'y kada kayo anang pagpakan kanyak. Di kan pumanaw, Grace. Awan ti kadwa medyo balayo. Agyaman aglaangan, Uncle. Ngamjak kaya't amariribok ti pamilyayo gapo kanyak. Di kayag danag. Anadak ti bagi. Kat agyaman akmanan kada kayo. Auntie, Uncle. Nakaragragsakak. Agturpos tayon. Naimbaglakit din tayong tuloy ni Uncle Victor tinang suporta iti panagadal ko. Tano saan? Nalabit ajak makaturpos ita. Uwan nga rod, Grace. Ngamamum ka di. Saan ka no ang makaturpos ita ni Ella? Gaputaan da dagiti back subjects na. Anya? Nagsayang mo tan ano kasta? Nalabit. Karma na daytan. Iti pa nang ibabain na kang ka dito school, Grace. Itak lang inbaga. Ngam nakitak ti pa nang ikarga na idi. Kadagiti alahas iti bag mo. No kasta rod. Tulungan na. Tapno madalusan tinagan ko dito'y pagadalan. Kan iti matang da Uncle Victor. Awan parikot. Adda pamanaknak ko. Grace, ada kayo mat. Ada ka duwam. Uwan, Auntie. Ada ka din ni Uncle Victor? Ada di taunag. Mala, sumrat kayo. Umay kayo. Agyaman kami, Auntie. Agtugaw kayo. Lakay, ada ni Grace. Oh, Grace, iha. Ada kayo, Met. Anya ka diti bagayo. O sige, agsarsarita kayo pa, itaadda aramida. Pangaasiyo ko, Auntie. Di kayo pumanaw. Masapul ang mangyagyo ti ibagami. Awan ti sabali apanggap ko, iti kaadami dito eh. No di ti pan nakadalos tinagan ko.
Sige, Jimmy. Agsaukan. Diyo dangdanggan ida, mami, daddy. Binayadan ni Grace day ta lalaki. Tapno dadaulan dak kata kayo. Kayat ko amang tibagam, iho. Kan kayat ko matlaang tinabatad ng ebidensya. Uncle, auntie, adto'y tinai-record ko a boses ni Ella. Kabayatan ti panagiinom mi. Nga inaklon na nga iso tinangikarga kadagiti alahas iti bag ni Grace. Aniya. Pudno ka di daytoy, Ella? Kwa, daddy. Pudno Ella, siyak tinakakita iti dayta. Kablaawan ka, iha. Naragsa ka pa nagturpos mo. Kablaawan ka, Grace. Agyaman ak, auntie, uncle. No saan aga po ka dagiti ado at ulong no kanya? Saan ak kumaan nakagradwar? Congrats, Grace. Umuna kami ng agawid, Umay kayong tulangan ni Jay Balay itong bigat. Agyaman ak, Ricky. Kablaawan ka mat. Ay, nilagayam Ella ti saan na nakaturpos. Di kay madanagan, auntie. Ubing pa ni Ella. Basta igaid na ti agadal, makaturpos tumatlaan. Insan, kablaawan ka. Grace, pakawanin na kumaha, kadagiti inarami ko ken ka. Mabainak unay. Lipata mon tinapalabas, insan. Soblam ket ti panagadal mo. Tapno makaturpos kan tumatan. Kinapud nun. Mababainak unay hindi ti pagadalan. Iso ang nagsardeng. Mabalin mo matlata nga ituloy iti sabali a pagadalan no iso ti kayat mo. Tinapatag, malpas mo ti adal mo, insan. Ay na, nakaragragsakak. Tanagkapya kayo matlaangan nga agkasinsin. Nakumpleto ti ragsak ko ang nagturpos. Gapo ta nakapagkapya kami matlaang iti kasinsin ko, Mr. Lonely. Ita, nakaturpos matan ni Ella. Katagpada kami nga adda natalged a panggadan na. Kat plano mi meten kini Ricky ti agkalaysa. Alakastan, katagyamanak. Kat sapay la kumata nakaibati iti adal tuy pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Grace. Grace, pagayam ko, nagasat ka. Gaputa addakas kini uncle mo a Victor, anang paadal ken ka. Gaga nga iti biyag dagiti sumangbay a panubok. Ket maysa ti aramid ti kasinsin mo kadagita a panubok a naglasatam. Ala, sapay la kuma, tagtultuloyen ti ragsak mo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinaga na Grace adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musical scoring, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.